si kroi nangpo. Lasi laso along abang neli jerso atum uthan ponchompo. Inut recho dolo. Recho dolo. Amat non nini thom aphi thedung amei doji lapulo. Amatsi thedung amei aphan recho abang ta choi kimi nangji lapulo. Amatsi banghini pe ri kethak atum abang chechaklo. Netumsi recho aphan ke pe ri akimi thakpipo pulo. Amat chak mesen amat ha arni nanglerok aphi mei arni abang ke achoi abang ke avedetlo, thakthedetlo. Amatsi anke recho achoi jongsi peklangkle pulo tangte, anparke la banghini atum abang ke anparke apran dong dam pone kopi pone kesunglo. Amatsi alanglitum abang matha matha amat ha recho kangnilo, amatsi achoi ke avedetlo. Amatsi alanglitum abang pu banghini pu cherap rin amat achoi kirung pon ason ke kepo purung kok asonsi pu dambomlo, achoi ke avelo, pu thang ave pori pensi pu pon thap relo. Maha dak recho adung an pon amat pu achoi ave pensi pu kapangchoi asonsi pu me, pu pemandetlo ha. Achoi ke avelo he ta ku pu kapangchoi asonsi klemlo. Amatsi ningjelo. Labangso recho achoi ke lake kilu atum an ke checharche pusi ningjedetlo. Amat bajok ta nelu-o pu chekrong tungte pu amat. O checharlo, theklonglo, achoi langme-o pu pudun kronglo. Seta ahok ber ke achoi theklongle. Si neli kipudam abang ke non Karbi Anglong along ta lapuson itum aphan nangthan ta pikpik. Battery ave, phone nangkok. Seta itum aphan kopine kopine alam nangthan ta nangthan pupo, anparke nangpachekoidundet pu lasonsi nangklembomlo. Neli puber titilo, Karbi Anglong arlo ke lo kacharli ahem mema henoma puke ilitum charju jokphotlo. Along pen along adim ke lapu-ansi school kerakraklo, anghap ta avelo, hala tomon anghap akhirki ta avelo. Hala school pu la hong pharla hedi hol halaso asarnung ta nangkeklo thupo parana do. Hello. Hello. Oh. Anke along pen along abang ke master atum aningkan ningkan, thanbang atum aningkan ningkan damde lapuson ta do. Hello. Hello. Oh, putha ke. Anke lapu-an lo kacharli pu hala non heta hala angthek paklanglo, konat nat a-school si, konat nat a-district si lo kacharli ahim keme ma pu di dodo mati di kepaklang he. Bang ingsir-et ingchap-etpo. Pu kemenei atum aphan athaksi bipo anparke heno muchot chot te pu aber bang chechet ti mati di ho. Halaso along ke Karbi Anglong ke ha aber si si do. Pulo pulo tangte Assam along ke district kedo-an angbong ke lo kacharli avarsai mate lo kacharli angthek kemenei ke lake Karbi Anglong helo ke di. Anke halapu abang ke CEM abang ke iphan nangthan thulipo lata kopilo. Lo kacharli avarsai pame-olo pu amen pensi Doctor Tuliram Ronghang pu amen chetokon thu lata. Anke lake vo aka kelo pu nangthan atenglo ke di. Recho achoi avepin ta dojo pu nangthan atenglo mati. Lasi la lo kacharli avarsai memepin theklor ke jok ta doctor hangdunri pu pubomlo. Arjuje sita Karbi Anglong arat atum. Ongdung atum abang ke. Non anta Doctor Tuliram Ronghang pusi hangdunbomlang. Kachepatindun alam ta kali, ining kesodun alam ta kali. Lo kacharli avarsai mesen ahok hak pulote neli ta puhor bak duni pulo kente. Sita meme theklor ke koson, arecho achoi avepin ke koson ke do pu pudun ponte. Amo atomo along abeng dolang. Kadokave la arta kedo atum. Sarlar atum an abang ke kilu chekrong tungte pu amat, o recho achoi theklonglo pusi hangjolo. Hala dak angbong pen oso inutvet ta ho pudun. Ante recho achoi ke avedet ke jo pu. Oso inutvet ta ho. Hala abang ke kilu ke chinilo, kopima theklong si ningjedetlo. Oh. Lasi ilitum ta kopima ke theklong, lasi ningjedet nang. Oh, lo kacharli avarsai meme te memelo. Oh, atovar abang ke vak phlin phlin. Ko-an ke vaksi chingthur-olo pu pudun nang pu pusi kipudun pu mati ilitum. Atovar henopin ke kopusi tovar me-o pu ningjedunpo. Pini ke, oh, heno pudun hai nangpo. Anke non dothulang, ilitum aphan nangpachobai dothulang. Labang ke non MP kethurdunji Amarsing Tisso kehai. Di, Amarsing Tisso kehai abang parisi Karbi Anglong arat thurpak di kachesong. Thurlo kadi do beta. Parisi le dak Kheroni Phelangpi along le. Oh, ilitum akorte aphan aphu thengak de hedi. Laso ke thurpaklo mati. Halabangso kachesong thurpak ahut dak Phelangpi la tovar phli kachetok adim along di. Chariali pupu he. Ladak si kadokave sarpi sarpo, riso nimso, rong asar atum do-an ladak si dopetlo kachesong, ning kithi ning kipung ning kiduk pen. Rat angbong arjap lun Amarsing Tisso kehai. Reng-ak ak Karbi Anglong arat aphan kachobai tekang abang lapu helo ho. Therepo achiklo, March achiklo, throksi arni, Sarthe Phangcho alongle along pen doni don thom kedo a-Bihari atum ningkan 30 soselo labangso alongle cheraidet, nelitum eviction mate tharlepo pusi ningje. Kalima kalang di? Ningjeveklo. Throksi arni tharlelo ma? Tharlele. Klemkle. Anke lapuson amonit aphan ke ilitum ke pohon ma karbak nangponte. Pi apotlo pini Karbi Anglong arat atum lapuson mandet titi ke. Nangchobaidetlo pu theklor ta pini Karbi Anglong arat atum damsi poho arbak damthulang. Lasi lake neli pulo, ehem oso bang bang hem dam amat pini chonghu damdetlo. Ma hem chevanglo, ma nangli ta chinilo, o, laso oso chonghu damdetlo pu chinilo. To to bang poho arbak lok atenglo lake. Lake Karbi Anglong arat ke pini ke kanghu aphansi kachopatheji. Oh, kanghu kachongthui aphansi pini ke ho-or kipiji pu atenglo mati lake. Jo lapuson helo. Lasi, laso atengsi dambom pulotangte, recho achoi avepin ta achoi do pu pudunbomlo te lake, lapusi achoi thuibombo mati. Recho achoi ke thakdang avelo lake. Aphongtin le mai do ta lapusi achoi avepinsi pangchoibombo lake. Anke ilitum abangke do pudunbom nangpo. Chelarlelo lake. Lasi, det isi jongsi pachingthurji ahok ahak atovar damji pulotangte ilitum emek hini pen kopisi kachechar ma, eno hini pen pisi karjulong ma, la ningjedun dakdak hai nang ilitum. Lahelo, akenangsot abangke. Lapen non neli kethan amang kangtung abang lahelo ho, Karbi Anglong arlo bang konat mana aso pini dak labangso ase angtong dak ilitum laso aklam along kangni atum det le karjulong kalidet apot pini laso ase angtong ko-an ma kele atum anta parjulong nang, alanglitum ta pamunthi nang. Karbi Anglong arlo bang konat mana keche kebe atum chanpiklo puke ilitum kadokave ta ningri krunglo. Neli puver titi. Ilitum amonit atum konat ne akulat along hotel along sa kejun tot phrong ahut ta chethan than. Bang aso si nangchodetlo komarli pu chethan than ke di. Alam ke chethan. Seta pini nangtum aphan neli than tekang dak lang. Kechan puta ongpiklo puchot ke bang ko-ansi kechan ma itum chinine. Seta aphai abang chethan peklardak peklardaklo pulote ilitum munthi thekpo. Lasi Karbi Anglong arlo kadokave ahomosti ke 26 do. 26 angbong pen hini ahomosti thu ke phere meme khangjanglo, la neli thanpon ingtung. Howraghat mate Howraghat ahomosti along kadokave pangrumpet pen vote kejok amonit haladak 33,000 do. Nangtum nang-arjudun pemetha, Howraghat along kadokave vote kejok abang bang 33,000 do. Laso angbong pen Karbi atum bang ko-anlo, 5,000 ta ledunde. Anparke munthi dano. Halapu, 33,000 angbong pen 5,000 thanpet ko-an dolang, 27 dolang bodi. Oh, 27 an ke lake keche atum sai selo lake. Anke 27 si ke-ong ma, lapu 5,000 si ke-ong ma. Nangtum munthi dano anparke. Lapen anpar phere meme dolang, labang ke Bokajan ahomosti. Bokajan ahomosti arlo kadokave pangrumpet pen vote kejok amonit bang 35,000 do, 35,000. 35,000 angbong pen Karbi atum bang ko-anlo kedo ke? 880. 2,000 ta ledunde. 35,000 lapu abang ke 1,800. Di? Nanglitum le munthi ikdet non, 33,000 si ke-ong ma, mate la 2,000 si ke-ong ma. Di? Lahelo pini Karbi Anglong along itum edet elongri apai biri kachingpai thekthe ajoine pen nangkeman ke lahelo. Pu sapsu bang che bang hon nangtum pu sapsu. Kai bode. Karbi Anglong arlo kopi apotsi lapuson bang keche keme, keche keme konat mana ason nangchan varetlo. La charjulo pulotangte athe ke isivet de ho. Ha ningkan 1951 aningkan pen det longri nangkachari atum dak Karbi Anglong arlo bang ha angtan pen ha Bihar, West Bengal, Bangladesh pen akeche kebe atum bang ko-an ma kevang. Dak arlo bang ko-an ma nangkedo, longle phelangle nam varet ta pudun abang avelo. Khangdun abang avelo. Ha Bihar pen kevang abang dak, voreng abar sai sakuri le nam sita jok ta khangdun abang avelo. Longle phelangle nam varet ta khangdun abang avelo. Piso some endet dak, pathirthip ta jok ta pudun abang avelo. Auto tempo, bus le vek ta khangdun abang avelo, chuleng ti ta khangdun abang avelo. Keng-op le roi ta khangdun abang avelo. Sok le tiki, nok le tiki, gehu le tiki, motor le tiki, jok ta khangdun abang avelo dak. Pini dak Karbi pen tribal arat atum koson ma avarsai kelong lapuson thotsi hala hong pen kevang atum aphanta, ha Bihar asor aphanta atum ke korte muti edon erap atengsi dak ta longle phelang ajakong atum pidet. Lasi neli pulo Karbi atum along lun barim do, Rongkim alun pu. Labangso Rongkim alun ke neli ta lun thekthe tema. Seta laso alun along ke dak pu arju plirlo pulotangte dak alamthe kedam ke lapu helo ho. Ha hako ahut ta mo, Karbi atum konatlo rong kekim damdam ke. Rong kekim damji ke nangli konat ma me kelong joike, lang kelong joike, lapen longle ahor konat ma kedo daksi rong kim damji. Konatne sungkrung adim ke rong kim damde. Jo lapuson thotsi pini hala angtan pen kevang atum aphan ta dak me kelong pajoike, tovar kelong pajoike, lang kelong pajoike, voreng avarsai kelong pajoike pusi bang vangbomlo lake rong nangkimpo lake. Kali ma kalang di? Lasi dak rong pakim kedetji pulotangte avarsai ingthanpet pen kaprek ke avelo. Laso apotsi pini APHLC asong ke Karbi Anglong arlo ke amahang kethek. Pini Karbi Anglong arlo konat mana aso kedo-an atum aphan ke dak ke aluhi atengsi itum ke pinchongchot nangji. Aluhi aphan ke itum sa ta piji, an ta piji, ok ta piji, lang ta piji. Seta longle pipe ke di, ma pi ma. Oh, neli bang nangli hem vanglo, aluhi aman pen, ma hadak neliphan longle nangpithu ma, pipelo ke di di. Oh, lake aluhi pulotangte nangli hem o. Dumi muchotlo. Vanglo pulotangte neli ta dak ke an chotekangpo, sa chontekangpo, lahelo ke di. Neli methang hem chevangthu nangpo. Lasi hong pen kevang akeche kebe atum aphan APHLC asong pen ke langselet pining, hijim pining pule kethan kali. Hala abang kali. Langselet ri, hijim ri, monit ke bang ta. Seta itum e-an van abang ke chipi nangnepo bang. Lasi kethan pini ke. Amat Karbi lo itum kadokave lo tema itum ang parlin pha. Lang ke langselet pikpik. Lang ke langselet pik seta longle abang ke lata adhi abang pithi lata. Di, kali pa kalang di. Lang ke langselet pikji seta longle bondhok pithuji. Longle abang jorthuji latum aphan. Kopi ke langselet abang longle lake. Chinine dolo ilitum. Na daksi asapso itum kelet damdam adim dolo. Lapen longle phelang abang achiri pharo pharo abang cheraidet ke jokta aning thi abang ave, aning pung abang ave, aning kang abang ave. Seta neli ta puver tilo, rong isi ke abiri chingpaidet mati di. Lapu ke behem lo, lapu ke Teron hem lo. La behem pen Teron hem angbong abiri abang asap bak la ningkan isi kangpai la elam bak le pu petchat te chephong tir-ang ke di. Oh. Chuni ke Teron hem asor biri kangpai ke lapu kove arong nangpetpe ho, piring nangpet sap lo la chokche lo. Rong chingsaipo ke di. Rong chingsaipo, itum chebohongpo, chingchekpo. Seta hadak Phelangpi along, Uttar Borbil along, keche kebe atum ke elam kali don atum, elam alongle kali. Chiri suri suri bang cheraidet. Komatlo ning chipo ke? Komatlo kangsaipo ke? Lahelo. Pini itum konatsi ning thi nangji ma, konatsi ning pung nangji ma, laheihui ta itum bang charli thu nangkokpo. Lasi non ke lapu-an arni Karbi Anglong arat aphan chojordet, chongthuidet. Ilitum alongle phelang pangbo-et. Itum kelong nangji avoreng avasai asakuri pangbo-et. Ilitum keklem nangji a-business ajakong, chojor cholam ajakong pangbo-et. Halaheihui alam kangsai komat dolo, lapen kangsai komatlo? Pini Amarsing Tisso Therepo chiklo niphai throksi arni Bihari atum aphan ne tharleji pu chechak mesen. Tharleledet. Komatlo kangsai ke? Police atum ingsai bon pu chulom ning the-olo. Hala throksi arni tharleji pu ma tharleledetlo mati. Amat nerkep arni abangke ilitum hala J I Kathar sir ta phone nanglolo, chesong nangji de pu nangpulo, amatsi council a-gate along ingni thip chesonglo. Lason ke chobairi, rat aphan chongthuiri pusi kachesong. Anke police atum abangke nangne ponthuri nama nangru pontang maha basang thap thuthok. Theklonglo ke di, anke nangtum alam lintha, halapu Amarsing Tisso kehai abangke tharleji pu mesen ma tharleledet, chobaidet aphan abangke ingsaise di. Police anepne mati. Kenep thu abang ma aphanlo. Chobairi pu kani do, kani do, atum aphansi chobai, bak oi jo. Anke kopulo. Chobairi pu kaningje atum atum aphansi nep thuche. Kachobai aphan nangnepne di. Ingsai thekthedetlo ke di. Kangsai ma lote, ratlo kangsai nangpo. Hek tong bang le. Oh, komatlo chepet het tong ke. Oh. Lapu bang iya do, anu. Hala, hala, char lu. Anang elo. Dak jang an arlo bang iya no, nang parang ke hala. Konat le pine school ahem ahok parna long lam. Jang kote. Arve jang ikdut. Kedo le along kaprek kaprek ta isi charjulong ipot. Kedo ke. Cepat ti benje. Topu bang iya no, jam dun pun bang iya no, bang iya no. Bang Juna, bang Juna, bang Juna. Jangji, jangji, bang iya no, jam dun pun itu, bang iya no, bang iya no. Bye-bye, jam dun pun. Bang thayo, bang thayo. Arlo bang thayo. Chamche phrang, bang Juna, chamche phrang. Oh. Lana lo cepat duk jo. La, asiri the bang thangthai ma la yo. Thangthai ma la. Oh, la thangthai ma la ho. La-an lo rat an ma chepaduk jo. Arve thedut sitame. Oh, itum patang pon bali na. He pharman longri pharman. Lasi amo alam beng na pulo ho. Alam ma chethan along. Throksi arni eviction klem vekji pu chechak mesen amat klem kedet. Non ke, oh, kangsai komat non te. Kangsai ke lake non ke police ingsai thelo. Police ke pansi bang ke chobai nangji pu kaningje atum si bang ingsai dutlo, bang ne ponchek lo. Lasi non kangsai ke jasemet ke non ke rat an vetlo. Lapen kangsai arni ke non ingkoi ra throk lo. Mo chiklo ingkoi ra throk. Jangmi po chiklo. Kangsai puta kangton ta kali, kangsi ta kali. Kachechok kachetheng ta kali. Kangsai neng ke eri mun jo pen. Arve thedut apor an sita. Non ingkoi ra throk arni. Lasi ilitum chethan na titilo. Election pudam de kopi aphansi pudam ma. Election pulo tangte la ningkan pho kachari, ningkan pho anghoi along ingni lun pen keklem kedam, chok ma chokche, keng ma kengke, le ma lele ma pu la ningkan pho ke lake itum kelang kachari ning apor lo. Lasi non 26 arni ke ilitum aphan chobaidet. Non BJP asong nang kethurji, Amarsing Tisso kehai aphan kangsai ke itum ke muhat apulo kangton ta kali, kangthi ta kali, iri munjong ajakong pensi ilitum ke ingsai nangpo, vote kejok ajakong pen. Komatsi kechokche, komatsi kechok, la kangsai nangji arni lo. Lasi 26 arni ke rat det aphan ta choningrilo, Amarsing Tisso kehai aphan, rat aphan kapachobai apot ilitum kangsai nangji abang lahelo, vote kipipe pen helo kangsailo. Alar abang ke ilitum APHLC asong pen kachetoidun Sar J I Kathar aphansi ilitum ke vote pi pensi ilitum ke pahai nangpo. La, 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 la. Lahelo. Ladak neli ephi lam paklar angtung. Halatum atum abang ke laso PGR, VGR alam pen rat chari mate political ali kecho-en pu lason neli ta titi. Laso along abang ta neli paklar ingtung. Dak ilitum non Amarsing Tisso kehai aphan amen kaparlo ke lake PGR, VGR alongle alam le itum kachethan kali, labang kali. Sarthe Phangcho alongle ke lake dak Phelangpi Don Bosco, Kheroni Don Bosco School adung alongsi do. Lapen labangso alongle along pen throksi arni tharleji puta lake Amarsing Tisso kehai alangli methang angho ade pen kebar alam lo lake. Alangli methangsi alam chak chepapleng bebelo. To, pu Hanse sangho atum to vanglo jo. Pu arlo vang-i juino.